Hi guys, ngasisu anouba mathel ama pujarae. Ngasidi hawai oina thongjage. Hawai mairongbiga musoriga mix tawraga thongjage. Thongnaba tawjarage. Mayam punna yengminarase. Hawai thongjage tolga musori hawai gani anise mix tawhanjare. Isingtanga tingjarabane. Sina thongbada changadaba machal sini laijare khamel asinba telau konduru moro atekpa chanamga chinga black pepper ga suban thongba hawrasi ye thaw hapsalage siya thadajarage masagi majan sindo mithi ne hanga maru ne jira ne haribo ne siya na ngawjarage se hapsalage joke na ngawjarage tilau sidi yarani sing ne chanam ne black pepper ne asubu je mo hapsanjarage ngawjarage Fatigom maru ne jira ne asuk ne hapsanjarage moro asuba kharanga hapjarage khamel sinba asuba hapjarage naha maku kumaga thamage khamel sinba ko pathana ba tomato se soap oire jengam thapsanjarage yepaga haribo ko so hapsalawrage hawai se hapsanjarage yam laiba mawngda thongjage ise khara ka hapjadi sawanjarige anjana moto khara thaksage thumso hapaurage khamel asinbaga kondurugane iso hapaurage mari mangarak kumbu kamaga yarabrana yengage yare fatigom thaksinjarage meat masala karaga thakjarage thongba loijare sida laijare hawai thongba